ព្រះអង្គបានប្រាប់ញោមដែលកំពុងតែចូលរួមមើលផងនៅក្នុងពេលព្រឹកនេះអាត្មាឡាយឆ្លើយតបសំណួររបស់ញោមប្រុសម្នាក់ដែលគាត់បានសាកសួរពីថ្ងៃមុនកាលឡាយលើកមុនតើបានឆ្លើយគាត់បានលើកជាសំណួរឡើងថាភិក្ខុសាមណេរនឹងអាចនាំមុខ ពួកកុហកទាំងឡាយក្នុងការដើរធ្វើកម្មវិធីបុណ្យព្រោះថាលោកចេញជាយុបល់ចេញជាគំនិតបង្កើតកម្មវិធីនេះកម្មវិធីនោះហើយហៅអញ្ជើញប្រមូលអ្នកស្រុកអ្នកភូមិតាមនៅលោកស្គាល់ហ្នឹងឲ្យមកធ្វើការបរិច្ចាគតើបានឬអត់អញ្ចឹងណានៅឃើញដល់កន្លែងហ្នឹងអាត្មាក៏ចង់និយាយអំពីវិន័យរបស់ភិក្ខុបន្តិចថាតើលោកអាចសុំអាចរែកគាអាចហាមាត់ហាសំដីនឹងទៅរក ពួកកុហកដែលគេមិនបានប្រវត្តិណាទុកណាដែលគេបានបើកដៃទុកហើយសូមគេអញ្ជើញគេប្រមូលគេទាញគេនឹងឲ្យមកលះបង់ដើម្បីប្រយោជន៍ដល់ខ្លួនឬដើម្បីអ្នកដទៃតើបានឬមិនបានបើទៅតាមវិន័យរបស់ភិក្ខុសង្ឃសម្រាប់បច្ច័យទាំង 4 ពីថាបច្ច័យទាំង 4នឹងអាត្មាអញ្ជើញវិសាខ្មែរយើងស្ដាប់ថាគ្រឿងប្រើប្រាស់ទាំង 4គ្រឿង គ្រឿងប្រស្រ័យទាំង 4 ពួកសំពត់ខោអាវលោកសង្ឃគឺជីវ 1 បាយទឹកនំចំណីនេះ 1 ទីជ្រោកទីដេកទីពួនទីប្រក់បាត់បាំងនេះ 1 ហើយនឹងភេសជ្ជៈព្យាបាលរោគថ្នាំព្យាបាលរោគនិងថ្នាំនិងភេសជ្ជៈប៉ូវកម្លាំងនេះ 1 ទាំង 4 ហ្នឹងគេហៅថាបច្ច័យ 4 នៅក្នុងករណីដែលភិក្ខុលោកមានជំងឺ មកនិយាយពីអំពីលោកដែលឈឺនៅក្នុងករណីដែលលោកឈឺរឿងបាយរឿងទឹកលោកអាចសុំគេបានពេលដែលលោកឈឺលោកមានអាពាធមានជំងឺមិនអាចបណ្ឌបាតកើតដោយថាវាមិនដឹងទៅរកអីណាវាអត់មានណាទំនុកម្ដងអញ្ចឹងនៅក្នុងករណីបែបហ្នឹងក៏សាមពុតអនុញ្ញាតឲ្យសុំបាយទឹកធម្មតាហ្នឹងណា សូត្រតែហេតុបានអនុញ្ញាតឲ្យសុំទៅពេលនឹងវិញព្រោះពេលនឹងវិខុគិតដើម្បីតែមករស់ទេវាសំដែងឃើញថាលោកមិនមែនដើម្បីប្រមូលអីសំទុកដោយអំណាចតណ្ហាដោយអំណាចកិលេសឯណាឲ្យវិធំដុំទៅពេញសង្គមវាអត់មាននៅក្នុងពេលនេះបញ្ជាក់ឲ្យឃើញថាលោកវាអត់មានចង្ហាន់ដើម្បីតែមករស់អញ្ចឹងទោះបីជាលោកសុំក៏កម្រិតចិត្តនៃការសុំនឹងវាមិនមែនដើម្បីសន្សំទុកមិនមែនសុំដោយសភាពលោភលន់បែបតណ្ហាបែបការប្រមូលអកុសលបែបដែរ ហើយมันអាចដេកខាត់នៅក្នុងករណីបែបហ្នឹងលោកមិនអាចធ្វើការកេងប្រវ័ញ្ចទេព្រោះដើម្បីតែរស់អាពាធនឹងវាត្រូវកំចាត់នៅជីវិតហ្នឹងហើយដើម្បីតែមករស់វាទើបហាមាត់សុំទៅអញ្ចឹងមិនជាពេលដែលត្រូវកេងប្រវ័ញ្ចមិនជាពេលដែលត្រូវសន្សំលុយកាក់អីឲ្យវាហូរហៀរធំដុំជាងគាត់ទេបានជាភាសាពុទ្ធនៅក្នុងវិន័យលោកអនុញ្ញាតឲ្យសុំក្នុងករណីបែបហ្នឹងពេលលោកឈឺនឹងខ្ញុំឲ្យសុំបាយទឹកគេបានតែម្ដងបើអាត្មាបច្ចៈពី
chặt thả sôm đây bàn tay sôm bẹp nó cứ gì chỉ cả sôm đây trầm trừ cả đào từ một tia kề hơi nhôm đạn cái đây mình đạn cái đấy đúng không nè anh ông sang phun của bọn thương trong này cả ta sôm bẹp và xa mình bàn từ đây kia mình bàn từ hàm mọt với kề nó cả từ nguồn chặt đây tê đường kề đạn của đạn tới mình đạn có hay từ cả sôm bẹp nó của sang phun vừa đây bàn tay quay đây cái phong thành giấy này nè cứ ca hà mọt sôm nhô mà châu lên tịnh mò châu nung tịnh mò châu lòi đi châu lòi nung hà phía xa bẹp nắng á như vậy đòi chòm chòm cái đây như vậy đòi phải giao đây ôi ta phía xa cái nông này thà ôi kế đã nằm bay luôn nơi khăn cả này đây lục chứ rừng bài tức ai sông bàn bài tức á nhưng phê nhôm khinh lục từ sông bài sông tức ấy bật thân lục chứ nằm bay tê ôi lục tình tại bà san ba luôn mình miên chung ngư tới đa rơi kê bài tất kê xôm hà mọt xôm tấm hôn nhôm anh bà kê nê nhôm anh bà kê nô ớt bán này nâng vì to là bò để sát bọc luôn nâng bà ba rà na tốc thà lùm chá trơ ca ấy đi con trơ ca ấy bạp cả nà mùi na của ba này dẫn là bạc đáy vì xa sọc dương cái hà tạ bạc đáy bà san ba kê bàn pa ư tốc bạc đáy tốc nòng niềm chìa bộc mặt đáy rư thà chìa mai thua chẳng chứ hà kì vì sao sao mai thua chẳng chứ lục môi lục côn lục chá lùm chá để cô nâng trời ca ấy, đập trong cái nào mà chẳng à,
ដល់ពេលយើងលោកអាចដើម្បីຫາຫມອດສົມບານຫາຍតែໃນក្នុងກໍລະນີໃດຄືມີນານາຫນ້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 າຫນ
sum nắp bay sum tuk at score of a man. Tan a knock at nature, we some dying curtain, I not bay carpier that you would. Mana, na, they sum chop. Sum to the bay the roof women either to car cane, but one a yoke lip that's right, the knock at night, the crude naturality. Some robot, some put an yacht. Some. Riêng đồng khan lên thế nhá. Với một cột kì. Trong này mùi tiệt. Phê sẽ chạy nhầm. Phê sẽ chạy ngư thân nằm á. Mấy nhà thầm ăn dây bước bái nữa. Và chạy thì bụi. Và chạy muối. Hay là và chạy mùi tiệt cứ thân nằm. Phê sẽ chạy nó với miên pi và phê. À và phê bộ mùi mên. Mên đã tới nằm bây chẳng anh ở vừa. Miên cả láng ấy. Cứ nằm bây tới cầm chặt ở rồi. Bộ thân nằm cơ rộp. Bộ thân nằm sẵn cơ đi nữa. Anh không có chỉ phê chạy môi, đời lại. Ai môi tiếp về mình tệ tông rừng ca cầm chặt rô cái bàn tay rơi ca cầm lăng. Bộ phê chạy này để dừng bộ cường gặp bóng rừng ấy tức đọc cô tới nữa. Đại thật là hào về chui cầm chặt phê xây tiếp liền này lúc nè. Anh không có chặt chỉ phê chạy môi đây. Tiếng phê giang đấy. Nơi khăn ông cả là nấy đai lô mình chư tê. Lô miền sọc hiệp thòm ở ná cứ mình trở sổ mày. Bắt trở sổ mày. Ở đây thằng nhôm mà chỗ ao nhôm mà chỗ lấy ở đây vì lên ta nhôm bà ra nà tục. Nhưng bà xanh thì nhôm nâng chỉ đặt là chung phố lộn ná nó to thì nhôm bà rạp lộn xanh. Thà là đầy côn ngày cao ý trở cái bà rạp nà mà bồn giang nó cần ách bàn. Mà xòm rùm. Nhưng cái này trở cao thì chạy bà rạp nà mà bài tức ấy bà rạp nà tới bà xanh thì nhôm bọc luôn là gì bạc đầy chẳng hả nà. Cái hai thập bà ra nà tục chẳng mà đây thì lộn ai xong bàn. Nếu không cả này đây lộn. Mình bán cái bà ra nàng chẳng thế ai lúc ta hàm bọn xóm bán này. Số bây tập phê thị trạng đây nè. Đây là khi nó cạn ra đây chơi nhung. Lúc miên áp biết xóm bán. Xóm đọc bây lô áp biết nó xóm luôn anh toàn gọt áo. Dương mình chơi bàn tay dương xóm đọc bây lô áp biết nó gọt bán này. Để thả miên mà ông chơi đầy cột chẳng. Vì bà đang thờ rồi ná. Vô nẹ bùa bọt miên mai miên ẩu nó. Mình phẹn nơi cái bài nó khơi lô về tình yêu bây có căn bà tức bần bà. Rồi thật sống thân nằm lại sợ dọc dù mà nó bày lỗ nó mình khóc tê nhóm ca sống bèm đó. Đang bày trăm tay là xa chỉ vứt. Xong đạp lúc xong xong bà này nhóm chị bò đi sát cô vô cái lãnh đằng đấy. Anh chị bò đi sát cô nó đang thật cái lãnh đó để lúc xong bàn lãnh nó xong bàn. Bà lộ mình chơi đây khơi đầy rình kia ô đang thật khóc thoa bên đây bắt á. Xa vẹp và bột máu thơ chẳng ấy. Nhưng mình trời anh mình trời châu rúa mấy lãnh đó. Mình mên thật chỉ ca cầm nanh. Chỉ ca bắt đạch. Ca tẹo tơn cho môi lột xong ấy thì mình mến ấy. Phần tay ca nào bà anh châu rùm tức nông chùm nội bạp đó. Vì hạ đôi chế ca chùm rôn ôp thông ai lốn chế tập bất đất rường chẳng á. Chỉ mù là hai thua ai xa xa nạ bao giờ nâng xa xông tựa đài. Để ca châu rùm bao nhộm. Bây giờ cất đo chùm nội nâng thà thì. Bà lột mình chư, mình khoa, mình khát, mình miên hẹt. À xôn ấy dân tế, hỏi đa xông. Chú là thả ọt xóm. Lột ai nâng đa bân ở bát bàn. Tại mặt ai hà mọt xông rây kia dân tế. Nước nó cả đây đầy chứ trong cái này dù. Thì rừng bài tức này xông chọc. Nâng bàn này nhú. Ai chấm này cụ chì vờ. Chò tị bận. Chò bà chạy mùi tiết nè. Chấm này cụ chì vờ bình. Cụ sĩ bẹ nè cụ nè. Vì mà nâng tẹo tông rừng chứ thì nâng tẹo tông rừng mặt. Nâng có nông xa máy nà đầy lô nông vị quá khát. Trời phương chê rừng trời chào lùi. Nơi cả đà lùi cả đà lùi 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 thì rừng đi tiền, mà rừng đi tiền là trong dây ra bộ bọt đại vị thủ lọc miền mộc, dây sẽ làm tình. Thì khâu xa mai muốn gà nà lục. Bạn chỉ bước bàn cả nát mà lục chân lụ. Lục chân lụ bó hay lục kê rông mỏng, cắt ở việc chân rông nhân tức. Chân lụ bó hay kê rông thì hãy sạch liệt nè, sạch ảnh sạch chạy. À miền thân này á. Mày dân khá sạch liệt. Vì miền thân này cả la ấy cắt chân rông cắt ấy đừng chỉ bó lục là ấy thì bị đau mà. Còn đặt bàn mà chân đập bị cấy. Chờ lộ tháng 5 tới cơ đông dơ mà. Cơ đông dơ tại mặt đoàn. Đó là bên dân á, à xong phút bài mà nâng á.
vì tu tới đó đó chôn chết đi chôn chết đi sao mai muốn con giống này khlom bê đôi ta lộ lộ có khlom chăng ăn tía khlom chăng nhưng mưa to tới ngày muốn tía đôi ta lộ đó bê chăng là cháo đại vì ọt miên khao ai sẽ lệ phẹn vì châu từ lụi lộ châu từ lụi khnông vọt có miên là lộ cho strong tật khnông tật băng không có miên sao mai muốn lộ từ đâu đấy lộ cho strong tật băng chứ trị sẽ bò người tới đa châu tức sao sao lại như thế miên tân na từ rốt sạt ấy châu tức còn miên tí sao lại như thế đó về chỗ đầu tập chơi tới lúc miền chơi mới đạo nó tập nó hot trầm chạy cây lô tới nè bật trầm hàng cào nó tới vừa lướt chụp bò nó đã lên đằng từ bàm giống là cái dơ chụp bò nó cũng bớt trắng nhưng mà bạn vị chơi lúc miền chơi vào lúc mới lúc đạo tập lúc cho thức sau tình đoan tình đoan tình đoan cũng bẹt lên đằng từ rồi cứ tập chụp bò là lướt cột miền là bong cho từ chào ông pi sao mai muốn nó về hay là ham nè thì nó vì lúa à chụp bò bò lúa nè lúa chụp bò bò lúa tới vì con tại đầu bò giờ còn ai thì chịu lụt mày tới đồ po tới cái sự bị bẹt bạt từ chắc ban chế miệng ban chế thằng miên rương bạt chỉ vô bò luôn vì muốn từ mày lấy miệng bạt chỉ vô thì chào na cái tôi chỉ vô luôn bẹt chỉ vô về sôi đó về thời gian cột khử chuột khơi trong chúng nói nước miên panha có ông có oi bị đàn nón này rệp bốn cắt nơi chỉ vô luôn ở trên từ chị đàn sai mẹ có thẹn này chỉ vô miên thề dọc ngay cũng khơi nhỉ à cả là từ cả là bao nhiêu chỉ còn lắm chỉ vô luôn miền là thôm miền là tôi miền đôi chân âu miền đôi chân âu tức phong ấy phong cái hà thà đan sai mẹ là thẹ sai mẹ là thẹ sai tiền gì ông ấy cắt chỉ bơ chẳng cứ cắt về đại đại sân đại có linh mà trùng mà trùng mà trùng mà trùng mà trùng hói chạm đê chuột miền sa thầm mày chẳng cắt về đại trùng hói đê chuột miền sa thầm mày đâu về chào quạt lôi tới tôi chỉ lộ qua cái đó vì nó khơi thế này á ấy chỉ bơ lô tới này nhưng miền bẹ thì bà dân việt ca cắt hai tức về dọ bọn thời gian là bay cà phê mọi bạn chỉ vợ nếu không sắm máy muối bị khổ mà trống lục trời chào luôn chỉ vợ đâu phải chào luôn chỉ vợ tứ bay lắc chớ cạnh lắc chớ rôm rôm luôn tới châu từ sọc từ bố mình toàn châu từ sọc từ vọt từ tầng sạp còn mình chỉ vợ nó đừng bưởi trời bàn bị khổ xong tệ đìa tới bọn còn nhà thảo này bữa sau này chào luôn chỉ vợ cạnh chỉ vợ còn màu tầng sạp chẳng đâu lắc chớ đấy băng từ cạnh lắc chớ gồm ấy đây cạnh băng từ gồm ta bằng chẳng đó về một hàng cào tiếp tục sang bộ đàn ở nhà ao sông bàn sông nẹt sọc từ bờ bạt bấy sông pì bờ bạt chẳng phí sông mùi tại bờ bạt tại mùi sờ phí bạch sông nhớ cái buổi chiều vô luôn miệng bấy bờ thạ bạt bấy à sông pì chúng đạp liệm mũi cầu mùi tại bờ thạ bạt bạt pì anh đang sông bàn mùi bờ cục tại bờ bạt thạ mùi thì sờ phí bạch sông nhớ cái ở đây sông miệng đặt hàng nơi con ông cả đằng này để lộ bát chỉ vô đây nhung từ phượng che cọt che chỉ vô ở linh chẳng ở miền tây xịt chẳng rồi thả chào bị lùi ở tới con ông cả đằng này bẹp nó lộ ai đa sông bàn nhung từ sông mong đa từ tem một tem nhôm quan này nhôm không chỉ vô không cần nạp ấy chẳng sông vô mỏng hà mọt sông chẳng mỏng nhôm cũ đang chậm đợi chẳng đây thả bờ con ông cả đằng này lộ bát chỉ vô rồi lộ từ chỉ vô che chẳng nữa phượng che chỉ vô chẳng lộ sông bàn đang ao lộ từ tại bờ khơi thấy được chỉ vô cái na khơi nơi ta cần liền chèng cần liền là bóng chỉ đó chỉ vô ở từ đó cái thân lang đang đa số mặt má này cái thân ở miền đa số này cái thân từ ta vì nấy nè sôm hàm một sôm bao nhôm châu cái thân môi tới nó không vì nấy để thì cái thân nó mình lang chưa cái thân thì đặt hạ sập phụ nó mình tới hàm một sôm này rồi việc ai cho nó prapa nhôm mà đời này chưa đời cái thân này tươn gây chẳng cả tươn nòng vì nấy ai tươn bàn thay nhôm mà lấy đo đo đời cái thân đấy nè về lục trình về sáng nó prapa chẳng bàn prapa bồ đề sát đại sơn sơn lắm anh prapa chẳng vừa cả tươn cái bàn ở cái đằng này mọi cái lịch văn mạng này hà mọt là nhôm ở châu cái thân này nhôm ở hai mà này mà trai mà trai bán này đi côn tam vót và nó sọc ngay mà áo bừa cho nội nâng đi ta đến dây tới nó tăng tầm mùa mà ưu tầm mà dàng ở miền thầy hà mọt xong này sẽ đọc cái châu cái thân bàn tế đạch khát bà sân chỉ ở cha cái nạng cam ở ca nia kê của họ đối kế nữa sạch nhiệt kê kê của bồn kê kê ấy thì ở cha bọn dương đã rời chứ châu tầm này mùi tới chỗ bọn mùi tới nó chỉ có họ đây vậy tại bởi dương dây luôn dương to rồi dương bà cha nâng ao tức xong cái thân bọc kê to là bán thì cái thân mãi xong này nhóm đang chăm lo những này nè cả hà mọt sông cái thân ở bờ lúc mình trai châu rùm này tại cả na châu rùm chúng ta nhóm châu rùm một plain bột cái này tôi nhóm chặt lo ở đây chặt lo tại phơi plain được nè chặt lo tại phơi plain được nè nhóm chặt lo trong tháng tại lục sông ao chứ anh đặt lục nhưng cần tập với đường anh đặt năng tới văn ca châu rùm ao bờ đào ca lục rầy kia bài năng vì chỉ ca ao cầm lang chỉ ca ao bờ thom đào lục ngày cầu tới lục thời tam cái chặt lục cơ tập bị sôm cơ tập bơi kia là tập hoa ban máu cơ đa rơi kia bên sọc này
nè sọc chạy tới cò tới cò tới lâu này cần tới đa đây kia đây kia tới phụ nè bớt này cục đồng bớt nó bớt mà phịa tới phụ có lúa nữa phụ nè rộc xì kênh và bánh thì kháng cài bộ đất nó mà cọp màu lúc nè căn bộ đất này nơi nông bộ đất nó cũng phải cài đây kia khó sang nó mà cọp tới là bây giờ tới thời sọc dương gì đây như đây á rồi mộng khơi thằng màu bùm màu bùn hai đấy sọc anh như đây đó mà đang mua hai đấy màu pika châu luôn dần dần chạy theo ôp thom đó ca sông ca rên kia lô bộ sông của rên kia không trời tì không trời ôp thom này lô mình slap đi bởi trầm đá bận bạt đi mình slap đi nơi không cả đằng đây chạm bách anh đang ban dương trời ao nhé tôi chỉ không vì đây của ao thức xóm của đây dân rừng ca rên kia ca sông đi năng của sản bao địch quân xua tha nông niêm chiên lô chỉ bị khẩu xa mà nê năng ai nòm một kề nòng cà thưa cam vị thi bòn bàn ót anh đứng chơi con đã sắm đay vị thi anh nhớ mà cà thưa bài này tự ban phải giỏi bài này của đẹp trò bài này vừa che từ cái này nên miền ca pha kha cái này núm bình linh hao dương ai sắm đay nhá sắm đay vì vị thi sắm đay vì hiệp pha kha đại về miền prap than được cái này núm miền hiệp pha kha ấy hay ấy cua co sáng nam cua co sáng con là prap giang ban giang á cam vị thi bài nó cua phơi giang mà cua đẹp trò giang mà chơi ao vì trở từ tam vì nơi hong miền phải giao tràn phong mình phong tiếp nữa nhung sẽ đập bà nó là xuống lên cầu cạo cả của ba mà nơi lại này ở miền cái lại xong rồi đào lại đào ấy là trục ở cái lại đào bây giờ bị đồng khan thế lấy nữa còn lụ nôm pang còn lụ lia còn lụ bánh treo còn lụ nôm bơ chọc còn cái gì quả thế ở miền lôi ô vậy là bọc sàn do tên là bố ở đây nè bạn tỏ miền lôi nữa mày mày thằng là bọc sàn miền hỏi giao lộ bán ở đây một thằng lộ ông nào miền lôi thấy ở tàu được là anh cùi bơi tàu tự bận bà tàu cái lộ bàn phải chạy làm vợ tình tàu mày tháng được nông vốn số bố lọt từ lưới thằng vốn vốn ở miền sao tàn la này trên châu lộ đâu miền tây rồi nơi riêng luôn là ngọc nào rùa cứ chẳng nơi khán giả ở đây để lộ bạt chỉ vô ai sôm bàn ai rương cọt sả la nhung rương cọt sả la mình rương cọt sả la rương ti sả na nít nữa lộ mà ai ham bọt sôm bàn đại khát tai lộ ai thuê nữ bà đệ cầm bị thà bà đệ cầm mà tham gia gì sẽ đáp bà đệ cầm ở đây thầm mình u thọ thà lộ trời ca co sang cọt vì chứng yên thì hao vậy viện miên cái lái nơi cọt với cả cha thôi vì chứng yên thì hao lộ với cha ơn vẫn mình đăng chỉ từ hàm bọn sông nữa sau đó có mấy vì mình trời bình đấy đối với những ai thơ bạc đầy cam bàn thơ bạc đầy cam miền đây tham mấy vậy miền đây tha bên là đình khơi nhạc miền cái đam thôi chứ nhạc miền trộm cái đam thôi chứ luôn lộn nâng trời ca co sang con lộn từ can chọp can bậc kỳ từ can mai từ can ấy thơ vọt thơ về chứ nè nhớ cái từ vọt về thơ ấy từ tiền mai tiền ấy riệp chọp lòng riệp chọp ấy ở cái khơi chạy đòn ấy cày lô nhóm nè cày lô thế và săn bao nhóm quật được ngon thằng đi côn thừa ấy vinh trơ ca ấy ô nhóm mới thừa ca cọ trơ ca co sang cọ chẳng yết là chẳng ai làm chẳng nhóm cọ đằng thảo chẳng này nhanh thằng nào cho rốt ban đòi bị thi bài nó ai ban mà nói xong đây hạn nơi không cả đây này ai chẳng yết hỏi cọ lồng ba hay ai thừa nhận bạn ba mình được cho nó thấy thừa ao kia và đây cam của thừa ban ao kia của thừa bàn này ni mất tật cam và đây cam ni mất ao phe, ao mình khai thác niệm tật cam mà tham prapi sa không men bệ cam này, cứ niệm tật cam cho lòng pi sa này, hàng mấy nhá niệm tật cam, mùi tiết ao phe, ca thuê ao phe nâng bên đây tha, thuê ở kia nâng nhẹ, sắm đai như đục phe ở kia nâng nhẹ, dễ ở kia nhẹ, u sa đắng, sập ngay nhổ mất cọt lô của cha ơn, ấy của cha ơn, bình muốn nuôi được cọt vì thật liêng. Lộ với tay anh lời nâng lộn một chỗ riêng trang nói cột cô với chừng yên chương môn vậy chẳng thấy nhung cắt chạm vào rõm ồ hai chị lộ khoạc hạt cột nó bị phơi chẳng này nhung biểu lấy vậy chẳng được bằng riêng lộ ai xong kế chẳng này nếu không biết đây tiền ai thơ chẳng bàn nó bởi thật cột chừng yên nó nhổ mà là vì môn ở sau miên lộn nó cột tờ liê rồi xưa là lộn một riêng trang con sau trang được chừng yên cột với chừng yên rồi có lại chứ đâu mà đọc về những nhóm quật cất đó nè, phần sân bà chạy đón nhóm quật chạy cất ấu, bà chạy khoác có rồi, ta mơ thầy đi côn miền Pháp, châu ruộng mà phòng từ, nó nâng bàn. Chẳng là nhóm tòa
ตอบเพลย์ได้อะไรนั่งแต่ลงใจจังไห้กันก้นใจใส่นึกกันน้ำดังจอบตื่นไอตัวโยมเพลย์ได้บ่โยมมันเพลย์ได้โลกอดกอดเนื้อถึงทำไมมุ่งไอเทินจังบานเรื่องนี้มันตะการเรื่องเอาเพียงนึงไอบานจังเต็มบ่สันไอหามาสมโยมมาโจลนี่มาพลองโจลนี่มาพลองบานนี่บ่สมนำใบซองวิ่งเลยตะลุนไอกลุ่มเนื้อในโยมมาโจลก้อนนี่นำใบบวชนี่นำใบบวชนี่นำใบซองนะเพื่อให้โลกอ่อนนั่งนอนบานดิสร้างมันเอาเลยผู้จิตกาสมผมเอาเนี่ยสร้อยคุยสะเทือกียังเป็นไปยังไงมันเอาสมเตยังไอ้ดิจีบุญพลื้อแบบนั้นอ่ะเรื่องเสนาสนะนะพอสันบักฝากขาดหายนั่งไอ้ยีบุญพลื้อปราบในสระทางน่ะเลยโยมโลกกุจางไอ้กุจางลงบ้าปีมุนกดจึงเอียดไอ้ปีมุนกดตะเลียเลยกดจึงเอียดอ่ะผู้โลกโจลทำไมจะเดินยังไอ้ยีปราบยังผู้วิลลงบ้าแต่หายไอ้โลบาบอในสัตว์น่ะคือเชี่ยวเชี่ยวเท่ากี่จับอารมณ์ตัวเกี่ยวกับโจรวมตัวอย่างไรตัววัวเวตัวเธอไม่ตัวเธอไอ้น้องวัวคลองวัวไอ้ตกไอ้เกี่ยมือคลองมือไอ้ตัวมันไปจะส่งเตะในขนมกันอะไรจำไปยันอันนั้นเกี่ยไอ้หนังโจรวมไอ้บุษนาโบริสัตเกี่ยเลอเลอได้เตะอันนั้นออกตัวนั่งวิจารณ์เรื่องฮามอนส่งมีนเรื่องการดำวิกรอดได้เรื่องเกี่ยยื่นเจตกระดำใบโพธิศาสนาด้วยจำราญก่อสร้างวัดก่อสร้างอารามเขาเจงมุกเจงมอนใหญ่ทักยมกันนะกาเปียโพธิศาสนาทัวไอโพธิศาสนาด้วยจำราญในขนมพระพุทธศาสนานะพระสร้างพุทธบ้านสมัยท่าบกกลตัวใบจีก่อสร้างวัดก่อสร้างวิหารนั่งผมไปเมินบุญปอนผมไปเมินบุญปอนวัดผมไปเมินบุญปอนวิหารกันเลยเอาสมัยเจอขนมมวยไทยเนื้อแผ่นใดนะก่อสร้างเจดีย์ก่อสร้างกอดก่อสร้างตลาดก่อสร้างวิหารนั่งเอาปิ้งเป็นเอาหูเป็นแผ่นใดมันชุมท่าบารสาพระพุทธศาสนาเอาตังเนื้อมวยขนาดหอบบ่พอในไทยยังฮอตบอมากรุ๊ปนี่นะระยะเปลพายเบย์วินิตีระยะเปลปันนังนะเนี่ยก่อสร้างก่อศาลาเอาทมเป็นตะเป็นใดเอาชโมทาระซาพระพุทธศาสนาเอาบานระยะเปลเบย์วินิตีสมาในขณะฮอตบอมนั่งมันบานพ้องให้เป็นไทยยังปลุกพระพุทธศาสนาขณะเมนเนอร์เลือกการก่อสร้างไงอันนี้วิกรันตาจีจมในมวยดับเบย์อุปธรรมดาปุ่นเนี่ยเดลเหนื่อยนายส่งเวตระกาเพียบสกอสงัดให้เรากลายเจริญพ้นเราเธอตื่นมือตามกำลังอ่ะบ่าจ้าอันกูเธอจ้าอันบ่าออกโลกได้กูกลมเธอจังฮันก็โดยที่นี่มาชันมาละมอมก็มาวิโฮเฮจะเจ้าจุโปมาปรามาซอมรุมเสนาสนะบนโลกจ้าโดยวัดนุ่มเป็นยังวัดได้เบียนการในจำใบมีนโลกจ้าอันกูเธอจ้าอันเธอเหมือนคอกเต้แต่บ่าตามสลอกสายมีนมวยมีนปีอ่ะเธอตะกอดมวยตะบานหน่อยมีนตะใดมีนละบองธรรมดาแต่เธอตาทำไรก้าปลุกอ่ะตะกอดนั่งอ่ะกาโกซางตะกอดนี้ดังใบมนุษย์mẹ mà nó đang bay vía nó cứ đang bay mà nó hay mà nó đang bay ấy mà nó đang bay sắc xa bạn đại bạc ca sắc xa bạn đại bạc họ chạy nơi ca chạy đang nằm một to từ chôn ở tây bàn chúa tháp phong rít bà phu đà sát na phong rít mê riêng bà phu đà mà nó dồn muối bạn đại bạc luôn ai phong bài từ chôn ở tây kệ đằng phong vì chúa tháp ra xa luôn ai cô ra xa mày đấy cụ đào từ tam phái nó chúa tháp ra xa phong phần hai từ chôn ở tây phong chúa tháp phong rít phong.ตัวแต่บุคคลได้ศึกษาปฏิบัติเรียนสูตรตรำตรายให้บางบางหายเอาเกี่ยพ้องปฏิบัติรุ่นไอ้พ้องมาชมุทาระสาหนึ่งสอบสายพระพุทธศาสนาไอ้เรื่องกฎศาลานี่นะคือกิจเพื่อตามซ้อมกลัวเพื่อตามประมาณในบุคคลหนึ่งบุคคลเนี่ยสายเนี่ยภาษาบาลเนี่ยนังวิมีนจาวน์เป็นตะเป็นได้โดยทำเป็นจึงเอียดเป็นอาคุเพื่อตั้งภาษาบาลขมิ้นเต้ก็จบตั้งกฎศาลามันเป็นกฎศาลาเธอนำใบโลกเธอนำใบเนี่ยนึ่งมันเป็นเนี่ยนึ่งดำใบกอดตลาดเราไปยืนสอบทั้งไงนั่งวิ่งเนี่ยเดินดำใบกอดตลาดวิ่งได้เกิดวิ่งเรื่องทางมันโดนเมียนหรือเหมือนเมียนปลาปลาจังใบยอดเจ้าตัวทั่วไปเป็นตับเป็นใดหอยดาวอะไรเกี่ยเกี่ยวมุกยอมมดฮะเดี๋ยวสาปุตตะศาสนาอะไรนะได้เปรียดทานจังอ๋อเมียนตีปุตตะศาสนาใหญ่ใครทำเมรีบอกเปรียเนี่ยชโมธาศาคือตอนนั้นนั่งเรียนศึกษาปฏิบัติเอาชโมธาปุ่งเรียนปุตตะศาสนาตอนนั้นนั่งบ่าวบังหายตัวจนตัดใจเอาเกี่ยวพองวิ่งตัวไปจานตัวโตมีจังรู้ว่าถ้าบุญมันบาปบุญหายเวียนไปย่อยไอ้เวียนบัดบองตัวเองงั้นนักบ้านวิตรายอ่ะยังเรื่องการส่งการเรียนเกี่ยนี่บ่อสายเตอร์เอาโยมเหมือนเนี้ยในบ้านสะสู้ในกุลในบ้านสะสู้ท่าลูกยังกันนายใหญ่คล้ายนะท่าลูกสองไอ้ดับใบสมนายวิธีปราบปีวิธีบ้านยังไงท่านโยมมาเตอร์เธอแบบนี้เตอร์จุมราเธอแบบนี้คอเธอแบบนี้เตอร์กลายนี้ฟักฮาร์กลายนี้เป็นเลงเฮาแต่นากูเธอมโนนากูเธอคราวกูเธอแบบไว้นั่งอ่านใจจังบ้านใต้บ้านในใจโดยสมใดท่าโยมไอโจนอมโมโจเอาโจไอตรดัด
ແລະដាក់ប៉ណ្ណេះដើមបីខាងនេះខាងនោះសារេចាប់ចែងលុយកាក់បងគេទាំងតែគេបានបវរណាទុកគឺមិនត្រូវទេជាការបំផ្លាញវិន័យរបស់ព្រះពុទ្ធហើយជាការធ្វើឲ្យបរិស័ទនឹងមានការយល់ខុសអញ្ចឹងធ្វើឲ្យបរិស័ទមានការយល់ខុសទៀតផងកុំយល់ថាការធ្វើបែបនេះឲ្យពុទ្ធសាសនាចម្រើនអត់មានទេដូចគាត់សាលាអញ្ចឹងមិនណាយាយខ្លីលេងទេដូចគាត់សាលាយើងកសាងពេញទឹកពេញដីឧទោដែនដីយើងប្រទេសយើងមានប្រាសាទមានអីណារាប់ពាន់រាប់ម៉ឺនវត្
bắt bật lưng đại chi rồi bọc luôn giang là bọc tung oan cái con đồ phạ ta ô thó xà lá nữa mà rồi mai buồn trùng cái con đồ phạ đang tránh đạo vì hia Giêsu tức tới vì hia Giêsu đồ đại Islam tới chi Islam cọt bờ xa vì miền tung oan nó đang đây mai nó bờ ba bờ chia bờ rót bắt bật lưng chi bọc luôn lên miền mô tân phía phải lấy score là vậy chỉ mai lên xà lan bờ tết bọc luôn ấy cái con đồ phạ trên tới cái đã tới đã so chân đã so duôn máu có bị sai bả đấy tật đầy nữa thì chăng ấy mất ai thì đã xá rồi tên nâng ban mùi khả năng họ bò phòng ca co sang con sờ la bình tật bình đấy nữa mình chúa tha đã xá phù phù đã xá ban mùi khả năng họ bò phòng to tại bộ cô nó sống bay mà nẹt rưỡi pin nẹt ban sắp xa mê liền bọc bê ban trầm trời bả để bạc luôn ai phóng tam cũng lắng hơi nâng cao bao bằng hai được chuẩn được tây phong ai rừng con sờ la thơ tam sầm rùm thơ tam chụp luôn bộ cô thơ tam tầm rơi ca thơ tam phiệp chạm mạnh anh ăn chua tha là xa nó buồn rít anh ăn biển chăng ạ hai phụ nè phụ chăng chăng bạch bò quay với thế ao tất cả lên sâu nó bị tràn tới vì mơ luôn bị hại vì chưa đường tham đàn tiền ai tới đây kia ấy tự bán đây đường cái thân của sông bán đây đường mô lì thị ca ấy sông kê nó còn bán đây họ ai sông mình chăng á đường đa sông nì sông nô rơi nì rơi nô đa chạy chôn nó tên có biển trời tiền mình chỉ càng nghe bọn này buồn thì nè bộ ai vừa càng nghe sừng cua đại ca bình dồn mình đào tu chỉ ở nhà chỉ cả hạt đây đào chạy từ đó kia chẳng thế, sầm rạp nè sọc cây mưa ta khơi nhà xóm nói, về nhà này anh ở đây luôn áo với em xóm, từ tại đề luôn anh không ấy, chú bây giờ cần được đường xí, còn dương này cần đường xóm ấy, vẫn bây giờ cần ở tới đi chỉ cao bằng phai này ngay cao tới bồ đề sạt đường miền cao dù khóc, thay nè bố cứ thừa cạnh bẹp nặng, hai thừa bẹp nặng bàn tiệt, dù dù tới nơi này chỉ phụ nè bố thay nè bố cứ chỉ crom chỉ phụ cả nãy miền cao rình kia, crom nè bố nó cứ crom mồm, crom rình kia, crom này miền sầm biệt. Đã ấp mình phải dạy bàn cái đó sẵn khôn bọc luôn. Mình tay tổng ngôn. Ngày nào mùi bật tế phải bố. Bố thà này dụ rộm trầy nó còn. Mình bàn vô đó chẳng đợi nó không có ách bằng bắt. Nó bố cháu tay mà đó. Ấp mình phải dạy đi bố bầu nữa. Mình phải dạy cái thái chán bái nơi bọt. Ngôn kì. Thơ sài gồm cao ấy gồm cao ấy. Vì tôi khơi nông nơi thà này bố ấp mình phải dạy thằng ọ. Ngày cao tôi cũng tên là sọc nơi này. Thì ở xa rình kì. Ngày cao bọn này cũng mình châu. Anh châu thế. Bọn nó cũng mình châu. Nó cũng mình châu. Nó cũng mình châu nữa. Dù dù tôi mê đến bọc đẹp của mình sắc xa đầm lây nây bật bột ở xa xa nàng của vì lây miên hông phânê cả bạc đề bạc cho mùi nợ bột để trầm trời của lây miên tới của bị sạp xôn thằng thua sạp xôn thằng ca chạy đằng hỏi của việc chìa ca bẩm bạc nơi ở tạ xa nhàn chìa bọc luôn mùi này bọc luôn căn bột ở xa nàng dẫn á nàng viên chắc ạ nước nông xa máy bật đẹp miên mà krom đào ta xông xông chọp xông bật kỳ xông để ớt xông bớ xông rực xây xông chơ xong cô xong cô bay xong mà tay kia giờ thời roa thế ngày bật lang từ xong bật lang từ xong mình thấy thế cầm cái cầm a là vậy đào về nè sọc này còn người này còn nó còn thời sai thời chẳng ca còn hot còn phóng còn nó khơi lục máu slot đào chụp chạy đó nó slot còn khơi lục máu chúng ta slot đang dây ấy trong cờ hẹn là thế khơi lục máu vì chúng ngay bài nó đặt đôi ở trời bài nó đặt ở đây chứ là thế còn khơi lục máu buồn rụt kịch ngày cao thì còn khởi mê cô đã bị trong ngày máu khom cái thang lục màu cái nó mới rớt off đó là nắng này sọc mày muốn phai nhá ra sớm nhưng mà là thà nước non cả đời này chẳng bài chữ sông bài sông tập sông thầm bạch chỉ vỡ sông chỉ vỡ còn chẳng ít ai hà mọt gì đại ảo kia đứa thơ niệm mật tật cảm bản à thà bảo vệ chẳng bài phê mình đang bay bây giờ luôn ai tết đang bay bây giờ tu tới để sọc vì mình vô lúc có hàm bọt xong mà đo mà cao chắc đang bay bây giờ tu tới nữa đại vì mình đang bay luôn á khởi thà vì xong rôm hói xong này thấy có thưa chắc tôi chỉ khâu vì nấy có biết xong này đấy đại bậc cần tập với đường rèn kia co sang đi co sang luôn anh đã sọc vì bật đường đi vô bài phong bình tập bên đây có bông là chưa chạm không lâu nay cần tập với đường co sang đọc mơ nó la mà thầy mơ nó la cột lộ một sân thì chéo bạn bông nó nhổ mũi ăn được một tấn đi nơi làm ong đấy chả thấy can cọt mò tới một sân thì chạy tới ăn một tấn đi bọn nó giàu tới nào thì đây spin như nông thôi cơ tập vừa rồi nè sóng láng than xô được luôn lốn còn láng ba chữ bò nữa thôi nè sóng chạm láng chít cào chít cào nhiều may mà than xô thì mai giàu muốn rồi than xô ấy
ngay ngay cất lên chăng nực đo rừng nó khmá đo chùm non sầm đại vì khẩu song chuồn nạp cầm lô sầm mày muốn bà lô mẹ sầm về từ khi nông vợ đã song sát từ bạn đấy bạt đồ là cha ấy thế này chúng mỗi thế đại song về chuồn nạp về chuồn không sầm lô từ sập xa phô mía lô bạn đã bạt cam mà thang này kháng nông từ cam mà thay pasna đôi cái song song mình thưa này chẳng anh cũng từ này nông từ bà phụ này lô nơi nông tì cống hàng sắp xa riêng sâu và bọt ra xa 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 mai ra xa phê ni và bà thò xa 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 chẳng tử bậc hàng lúc đầy miền xa đầy chiến này giống bà trang cho môi bà rang ấy chẳng có việc đuôi thợ lúc mà miền nằm lấy hồi nó mục đã sọc nóng ca ra xa bà tế bọc luôn mà đó sắp thằng ngày nóng lăng ngặt chứ rịp sắp thằng ngày nóng dây công ban dây công ban bà thà mình thơ ấy hơi bàn tân nát ta đo rương mẹ anh dây nóng thật tiện nóng ngặt chứ rịp chẳng gần tập rừng màu co sang đi co sang luôn quan bàn tiền cho bà bảo kê mà đang chỉ xây cái từ ngày đang cái cất xây thì bài tập trộn phù hồi đang cái cất xây thì để cho riêng từ khuôn đang cái cất xây thì à mạch em mạch từ bờ miền mùi miền pì trên màu lệ lọ được xây on cả đa xây mình phần niềng pro so nó mà ngày đã đào ta hạch hà bằng hai như lúc đã kê mà đang chỉ xây lụng đang kêu bà cha na tham dây mà này thọ rụp căn cả bộ miền là cả bộ kịp lệ phong cả đã chị luôn lôi nó xuống nhảy nâng đai phong nhà sọc mình cái đau bên nhà sọc cái cro nhà cro là cái đau nhà miến còn cái đau nhà đây cro cro lụ lê hà lụ ấy nó còn cái đau cái hại gì lụ phải vậy ai thọ cả đã bạt lụ thì lụ nhà miến mấy bằng hai như được xuống nhảy như được đã kê nhá cần ca bay ca anh tôi thọ mùi nó pro tôi lên style gì voi na đội rộp đội màu tôi bật tôi phải trang tôi thọ đội bằng hai một promotion là mình kê mình tặng dễ có bán tớ đặt sai nó đang nai cái dây pan đi được thả cái dây chân vọt lại ta nó có đánh chân vào màn vọt đấy dây sẽ đạp tê và sân ba chiếc mà nó có đồng thân dây sẽ đạp và sân ba chiếc tươi bên dây sẽ đạp tê cứ nơi ta dòng quay ngọt tới cái nơi ta dòng này người lên ta chạp mong nơi ta dòng nói gọt miên là na cái thả ấy nơi ta ngặt chân nhưng ta đuổi ta chẽ nó sọc dưỡng trong cả đấy của bà luôn nơi ta chẽ là hâm chân đây mọt coi đúng không nong niêm chỉ mê chỉ ba bao kê cứ đuổi trao và chia mê con nó cuốn cổng tay khơi thợ ấy thò mặt cà nó có mình đang bật và cài tới nè cũng khơi nhập bình thực bình đầy chưa nhổ mình đang đang tập chê chẳng tới đang dây tham bệnh sẽ đạp tham bệnh đáp chê là hụt chê phò hay nero si tham phê nó của bà nó ca chê tập phò tới được vì không sọc vai chứ vừa đi tập vừa khập khúa của khơi chẳng đạp khơi thợ nọ có bà này nữa tham ăn này dễ bạn đang chơi nhôm dễ bỏ sai chấm nua rồi bỏ lột mà đang nhôm đang cái phật bà đấy còn xuồng pì đường cà đài vị khổ làm mà nên nó một hòa thượng bốn những ai prap vị thi prap buồn prap pì đầm rơi cà prap pì cái lạnh khoa kha cái lạnh bình lên hay prap cô thơ chẳng mệt chấm nành pì và liên miên bị giao tra này trâu tam vì nơi trâu tam mi đến bao bốn này ai thơ chẳng bàn tại ca ha mọt xong ca đây kia hòa thượng bà này vì chắc á à lấy sáu mươi sáu nuôi nhôm tịnh buồn một chọc khởi nhôm sụi thế mà sờ ca chả bong cái na tiền chăn tẹt xe nổ mà sờ ca tiền để con đồ vọt tiết hai mền đồ vọt ấy nhôm mà màu nơi vọt tám mũi đó màu nơi vọt vô tùng và xong cái snap sai nơi sáng nó to cho chín năm hỏi là nơi bị cọt môn môn tới chán cho cái nào tới cái nào chán vui lụng mở sầm đôi nhôm tịch lồng cha chui bộ sai rồi tôi tới bùa bàn rồi mật bàn bộ phết na để bùa bàn bộ sai dùng bao nhiêu tiền tới miền pram bộ phết tới nhá thì môi là phong sạc cạn phong sạc cạn đi buồn bá này tôi bị cần nào buồn bán tê vì mình phết môi đầy lại mình men trong men say men phết bây giờ mà nó phết bây mình đầy lại tiền cả thằng ông bà tao cho nhìn nạ cạn xa bà lấy và tay tôi phong sạc cạn đầy lại tôi chỉ phết tí phết môi đầy lại mà nó mà ai buồn bán đi bị cần nào nữa môi tiết tạc cả mỹ cạn phong sạc cạn tôi đầy cạn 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 tao thật bốn pro đợt về nơi dù dù tới việc lệ lọ tới tầm đây nó có được nếu từ cái phết anh không có mọi bộ đài
đặc biệt mùi tiết cái hai thà u sử dạ bàn đặc cả anh ấy cầm nát máu rụp riêng pro đài và tay chơi tham biên làm đây non pro được kia cam bị rối nhỉ cái này phải chịu bom bị biên tiền đó bây giờ kẹm mình ó đây ta làm pro to tập ban chập đài chập chưa cho ao thọt bay ca chun enu sao vừa đây chẳng tư ao cái sao pa đi pa nó không chẳng màu đây chỉ môi chẳng tư anh đang ba bị ngọt mà ruột cao thì vẫn đang nguyên trong bà ọt thời giống ruột cao đây nên cả oxy dạ phân cả nong mùi tiệt đập em oxy dạ phân cả này bị chạy sân á phần sân ba ngọt đồng ngọt mình đi thả tờ lọp miền ọc cả tờ lọp mà nâng thân với nhá bột khuôn ai chỉ bảo hề ngày nào tờ lọp mà nâng thân khai chìa mà nâng bảo nâng thân với ai bộ bàn nóng bên nó tại bởi nó tên lệ lọ tên ai bộ thì bộ bàn trong này mùi tiệt cái hai thả sát tạ phân cả anh đi tươi cầm đặt thân ngôn á cả tầm đây mà đong to tạ bàn đầy ruộng mùi bảo thêm mà đong to tạ bàn một cái hai thả thua nè sọc đó tập bàn mà chạy mà chọn mà ruột cao bạn ai nơi nghiêm bà mình giống người sập cả ruột cuột anh ấy có mọi bố đã đặt khăn mọi bố thế cũng đặt muốn đi nơi chúng mui bán thì bố không lãng tiền anh bên còn là thái nè phải nè nhà trong này mua tiết bạc hạ bàn cả anh ấy cứ tơi tơ lọt tơ lần trong dây thà miền cầm nát chỉ pro đáy bàn tay cả lạc khai tới cô tự lấy việc sánh pro tự cả lạc khai cào tới nực khơi nhặt luôn ai chỉ pro mà sánh sai tự giang à bò lò bò cừ nữa เตอร์เพลิงอ่ะนะอันนั้นไอ้บัวบ้านในขนมเปย์ในกลุ่นไอ้กาจิปรองบัวปรองติดบัวเตอร์ไงนาตลอดสเตย์มอจิสไรมอจิสเตย์เวนเต้สักเตอร์ปัตย์ได้ดอกเปย์เวตันเนียไปลงเวนิชัยทำใบไอ้บัวแต่มาดองตั้งพรำนั่งไอ้บัวเต้ตีมวยบัวก็มันไอ้สมัยทอมูลไฮตีมวยตีปีจัดระบบเตยระสับแต่รีมีคลังอ่ะมันไอ้เอาบรมดอยสิกาบอลวินเดย์ในขนมกลางของฉบับบ้านในเคยเพียบจะใส่ เอาแต่ทางเตยเปิดเป็นคือมันเจนเนอร์บอลเนอร์ว่ามันเจนเนอร์คุมกระโดงไอ้เบียนทัวร์วินเนอร์ไอ้ระเบียนวงกี้เต้ฮัทฮาวต้องโดยโจนได้ตั้งตามเกตามไอ้ต้องเคยเจอไอ้เธอนงตั้งจังใบกาต้องเอาสะอาดเต้ยังต้องก็พอกยังต้องจังสเปย์กับบอลสเปย์กับบอลจังเชียงเชียงรอมรอมยังระเบียนจังจังเอาปลอกนาทอดก็ตะบานเนิ่มสอกเต้บานไปเดี๋ยวเอาไอ้โบ้ ดาเปมวยเตี้ยเตยเมียนจัดเริงรุ่งเริงเตยนี่มวยนั้นเมียนจัดเริงรุ่งนะเมียนปะอันปะปรุงน้ำมวยได้เอาอวัตเตยนั่งทางบ้านนี่เตยคือมันไอเอาอวัตบ้านนี่เตยดีมวยคือเย็นสนามไฟงอปเตยก็สนามเลยนั่นแต่ปนองเวลาแต่ก๊กให้นั่งจับบะจับจ่อนั่งไอเตยรวยเวลาทำปะดาวไอเย่ทายเย่ทาต้องมามาช่างงานนั่นแต่จังไอเริงรุ่งยังไปเข้าสามมาเดมไอตัวเมียนบ้านเตยจับไอเตยเย่ไปดอกเสกขาบอดไปแต่งรังมันไอโบเต้ เตยติบุญเตยตระบกรกดอยอำนาจในดมเรจเจริญเชี่ยประจำยังกรรมฐานสมถะวิปัสสนาเติมรวยตีจะให้ได้เหมือนไอ้บูบานเราไปมวยเตยเตยมีนักกะไปกิริยามันซ้อมมารุมได้ทัวร์ไอ้เนี่ยสลบมันการเพียบเพียบคลานเอาไอ้เก็บประมาณเบอร์งี้ดอกปุ๊กขนาดเต็มดอกนึกน้องสมัยไปเรียนมวยได้เตียนโจบูไฮคนบูไฮเพลี้ยโจมีนักดังบูนั้นมันดังครูหายได้แบบเคยลงเดินสะอาดๆนะเดี๋ยวไปบูไฮเตยกับบูซามันไอ้เด็กมึงคือเนี่ยเด็กกับประเดี๋ยว เราไปบูไฮเตอร์กับบูซามันไอเด็กมึงคือเนี่ยเด็กกับประเดี๋ยวนะเราไปซามันไอเกิดแทะเจนยูโรตโรปิโคปิโคในกิบดันเจนยูโรไปน้องกับบูซามันไอกับบานวิโคกับบานรถเจนไปวัดเตอร์เราจะมวยเนี่ยเวียโกเมย์เมย์ไปคานเกย์น้องกับประเดี๋ยวแต่เด็กจะมวยเมย์เวียโกนั่งเตอร์เราไปประเดี๋ยวให้เมย์เวียโกเท้าหลงจังตาตั้งเป็นเนี่ยบูจังตาวิโยตุปรับเนี่ยสระเนี่ยสระก็ประตูสลายจะมวยเนี่ยบูทั้งสามอันน่ะ กูจะเอาบ่อปุ๊บยังดิจะเตยจ้ะปลารูปหายต้องภาษาโปรตุเกสเลยเอาบ่อเตยจังกันนะกูหามตั้งพี่น้องมาเอาเตยมาเอาบ่อเต้บ่อมันไอ้ลางจีบเข่าเต้สามเณรเต้ภาษาบาบูรีฮัตเตอร์สักจันภาษาจีโรจีบ่อให้ไอ้สักได้เป็นจังนะนั่งเรียนเตยนั่งเตียนสำหรับเตยทำไอ้บ่อเต้มีกะไรนะกูบ่อบาน บ่าวจะมือสำนวนยมติดยมสวยนะฮัลโหลอดมีไอเดียเลยยมจังปนังสั้นจังจมดอลเมาชันนะจะดอลเมามากกว่าคนละลายอาจจะจัดมาเมาน่ะใบชลอยสำนวนยมในบานโซ่นะนะบานชลอยก่อนไงบุญจมดอลเปล่าเลี้ยเต้นจมดอลเปล่าเลี้ยยมมาสกาลี